Eh? You say? What? He said the hunger in Nigeria is getting worse day by day. We have just started. Just go through these baby steps of pain. Jagaban! Eh? Abeg come o. I hear say Nigeria na our motherland. Is that true? Oh no, that is the truth. Ha! Oh! Abeg o, show me my fatherland. I want to run away from my motherland. Don't run away. Ha! You say wetin? Don't run away. Ha! No! I will run away. My motherland don too show me shege. I want to run away to my fatherland. I can't take it anymore. If you cannot take it, that's your problem. Go to sleep. This man! Go to sleep ke. Me wey hunger no gree am sleep. Nigeria go humble you. Exactly. I am telling you, Akpi. If you no strong, you no fit survive for Naija. Exactly. Me, I'm suggesting people from Nigeria should never go to hell again because we don too see shege. Oh, Nigeria ga-ewelite gị, ya gị, ya gị, ya gị, fecha gị, tọla gị. Agwọ na ahụ gị yet. O, ọhụ ma be gị. O fechakwa gị ọzọ, hụọ gị, hụọ gị, hụọ gị. God have mercy upon us. Egbuo ya by force. Ah, Nigeria go humble you. You know one thing I hate about this country called Nigeria? Dem go criticize you yesterday. Today, dem go dey sing your praise. I dey see everybody dey praise Dangote, the same Dangote wey some months ago, dem dey talk say e increase cement price. When other people dey sell cement 5,000, 4,000, Dangote increase im own to 7,000, 8,000. Na that same Dangote people dey praise now. Nigerians dey praise now say e make, e clean fuel, refinerize fuel. You understand? I wan ask you question say, anyhow wey Dangote refinery refine fuel, fuel come dey look like water, come clean well well, you go drink am? Dem dey drink fuel? So wetin be the praise say Dangote refinery, blah blah blah, this and that, say fuel come look like water? No matter how fuel clean reach, dem no dey drink am. Na food we go chop. And na the same people. Una no know how much be fuel for market. I go market yesterday, go filling station, ma buy fuel. I say, "Give me 5 litre." The guy say, "6,500." Nobody get pride for this country like all these filling station boys and girls. Once you reach there, if you see the kind shakara wey dem go dey do, e come even be like say na dem get this country. Say, aside President Buhari, you say Buhari, aside President Tinubu, say na dem be president. I swear. Just like that year wey Emefiele make this thing dey cost, wey dem call am. That year wey Emefiele make Nigeria, naira no dey, wey people dey look for naira everywhere, POS agent, dem come dey charge you. If you wan collect 1,000, dem collect 500 from inside. Na so all these filling station boys and girls, na so dem dey now. Give me fuel, 5 litre. He say 6,500. 1 litre how much? 1,300. I shock. Eh? NNPC? NNPC? Fuel wey I dey grow, wey we dey buy 300, we dey complain. When I dey grow up, fuel na 150. Yes, we dey go Oleni Monday that time, go buy fuel, 150. You understand? Today now everybody dey clap for Dangote. Wow, fuel look like water. Anyhow wey fuel look like water, you go drink am, my brother, you go drink the fuel. You go drink the fuel. Call a spade a spade. Say when I go produce more food wey person go chop. No be who chop dey drive. No be who chop. No be who chop dey on generator, dey watch film. You go carry empty belle on gen dey watch film. So why is the praise say Dangote refinery refine fuel? If you like, make the fuel clean pass pure water, you no go drink am. You understand what I mean now? This country and confusion, na like A and Z. Small thing like this, you don confuse them. Dem go dey chase you, dey comot anywhere belle face. If na Dangote, we chase am. If na Tinubu, if na Emefiele, if na wetin be the name of that man for Kogi State, Yahaya Bello. Anywhere wey belle face, dem go pursue you. If na Brain Jotter no give gwogwongwo ngwo 5 billion naira. This country and confusion. E dey whine. You understand what I mean? So me, I don carry my bag. Dem talk say we dey our motherland. I don carry my bag. As you can see, I am going to look for my fatherland. Because for my motherland to dey jaga jaga like this, I know say my papa land, my fatherland go dey arrange. I am leaving my motherland to my fatherland because my motherland dey show me shege. So I need to relocate to my fatherland. Nigeria na our motherland. I'm going to my fatherland now. In case you don't see me for Nigeria again, I have gone to my fatherland. You understand what I mean? Anybody wey ask of me, tell them say I have go to my fatherland. Why? My motherland dey show me shege. Maybe because I don't belong to my mother. I belong to my father normally. So that is why my motherland want to kill me before my time. You understand what I mean now? My motherland want to kill me before my time. So I'm going to my fatherland now. Nigeria can never be my fatherland. Nigeria is my motherland. Oh yeah, my mama, carry your country o, carry your land o. I dey go find my papa land now. You understand what I mean now? Before hunger go wire me, I don go straight to my papa land. You. Excuse me, sir. Abeg o, you fit find me small thing make I chop? I never chop for like 1 week now. 1 week. Ah. This government dey show me shege. Are you whining yourself? Abeg, who dey here? Eh? Abeg, give am small thing make e chop. Thank you very much, sir. Thank you, sir. Thank you very, very much, sir. Silly, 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 silly. I'm gonna start silly. Who you vote for sef? During the election? Yes. Na Tinubu I vote o. I think Give me, give me, give me this thing. Na una spoil this country. Na una vote for Tinubu. I think say him go do well o. That better thing. God is God. Excuse me, sir. Of madness. Abeg, if you no give me food chop, you fit give me meat? If I meet you for there, Are you whining? If I meet you for there. Ah. Omo, see fine girl o. Are you whining yourself? Hello, beauty. Ah. How are you? Are you whining yourself? My name is Mr. Silly. Okay. I'm the grandson of Otedola. Actually, this is one of my cars, and in my garage, I have a whole lot of cars. As you can see, I no be small boy o. Forget the way wey I dey dress. I no be small boy at all. I swear to God. Jesus! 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 5 years of madness. Actually, I'm on the ground now. Grandson of Otedola. Well done. Oh. No be juju be that.